إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Keseddi haddese, hadis riwayat Imam Malik, makkotopa naritu Imam Ahmad. Makkeda engka nasewwa wettu sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam diasengnge Sahal ibnu Hunayf lao ri seddi onrong melo cemme, ingin mandi. Nalotiwi wajunna, melepaskan pakaiannya, lalu kemudian engka sahabat mitawi, ditellae Amir ibnu Rabi'ah. Ketika melihat Sahal ibnu Hunayf, lalu kemudian Amir ini mengucapkan aga napau, "Ma ra'aitu kal yaumi." Saya tidak pernah melihat seperti hari ini, de nengka wita pada-padanna yewe essoe. Wala jilda adra, bahkan mengalahkan kulit atau halusnya kulit seorang gadis. Nacau kessing ulina anak darae. Maka seketika itu, Sahal ibnu Hunayf ini sakit, malasai. Sampai kemudian dijelaskan dalam riwayat tersebut, bahkan mengangkat kepalanya pun de naullei. Diobbirengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Fahal tattahimuna lahu ahadan?" Bertanya kepada sahabat yang lain, "Apakah kalian mencurigai niga kira-kira pakennaiwi iyewe'e si Sahal? Napakennai penyakit diasengnge ain." Pada makkeda sahabatna Nabitta Amir bin Rabi'ah. Sepertinya ye pakennai penyakit ain iyanaritu Amir bin Rabi'ah. Lalu kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alama yaqtulu ahadukum akhahu?" Melo'ko gampunowi sulessuremmu? Apakah kalian ingin membunuh saudara kalian? "Idza ra'a ahadukum ma min akhihi ma yu'jibuhu." Jika seandainya salah seorang kita ini melihat sesuatu yang membuat kita takjub, makessing dita pole ri sulessuretta, sesuatu yang membuat kita kagum, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Falyad'u lahu bil barakah." Maka kita doakan keberkahan kepadanya. Nainappa Nabitta sallallahu alaihi wasallam meminta air, nasuro majjenne iyewe Amir bin Rabi'ah, nainappa napatterima uwe jenne'na, lalu kemudian setelah itu diusapkan ke wajahnya, diusapkan ke lututnya, diusapkan ke tangannya, lalu kemudian diusapkan, ya, di dalam sarungnya, nainappa ditollo pole di munri. Seketika itu Sahal ibnu Hunayf sembuh pappada de nengka namalasa. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Muslim, "Al-ainu haqqun." Bahwa penyakit ain itu benar adanya. Diasengnge ain dalam makna bahasa al-ain bettuanna mata, pakkita. Na iyawe pakkitae nasibawai rampe-rampe de'e nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nancaji na iyawe pakkitae pakkita maja. Sehingga kemudian qadarullah dengan izin Allah akan memberikan mudarat. Kalau kita kemudian melihat sesuatu, maitaki anu makessing, lalu kemudian kita tidak kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wedding jaji matu iyatu sewwa-sewwae, apakah manusia, benda, kendaraan, hewan, apapun itu, weddingngi nakenna riasengnge ain. Melliwi oto baru. Lalu kemudian orang-orang melihatnya, de nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyae matu otoe weddingngi kecelakaan. Bisa menabrak, bisa ditabrak, dan sebagainya. Mitawi anak lolo. Lalu kemudian dia memberikan ucapan, de nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nakkeda, "We, gellopo iyewe nanae. Sabbara'pa iyewe nanae." De namitta matu iyaro nanae teri, de dissengngi makkeda aga passabariwi. Nakennawi ain. Makkeda, "We, gellopa ulina iyewe nanae," de namitta matu iyaro nanae nakenna lasa makate'i atau penyakit kulit. Nasaba magai nakenna riasengnge ain. Al-ainu haqqun, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ain ini benar adanya. Dan makkoiro denre nappagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jika seandainya engka sulessuretta, engka keluargata yang tiba-tiba maga yewe, tiba-tiba malasa, maka diakkutanaiwi. Kira-kira ada yang dia curigai makkeda seseorang mungkin memujinya, seseorang mungkin menyanjungnya berlebihan, de nappalisu lao ri Puang Allahu Ta'ala. Maka kemudian nobbiwi yewe, dia panggil orang yang dia curigai ini. Nasuroi majjenne, napatterima we jenne, nappa nassapuang ri watakkalena. Atau dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Wa idza stughsiltum," narekko disuroki cemme. Disuruh untuk mandi. Ini bagi orang yang dicurigai bahwa dialah yang menjadi penyebab penyakit ain ini, faghsilu, maka mandilah. Untuk kemudian dijadikan obat kepada orang yang terkena penyakit ain. Al-ainu haqqun. Ain ini benar adanya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Lau kana syai'un sabaqal qadra." Seandainya ada sesuatu yang bisa mendahului takdir, la sabaqathul ain, maka yang mendahulunya itu, itulah penyakit ain. Menunjukkan bahwa ain ini benar-benar terjadi. Walaupun tidak ada yang mendahului takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekke napuada Nabitta sallallahu alaihi wasallam sebagai penekanan untuk kemudian menjadi perhatian bagi kita. Jaji, narekko engka tau malasa na de dissengngi aga passabariwi, besar kemungkinan itu dari penyakit ain. Naita pakkita, nainappa nasibawai rampe-rampe de nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Siko egana tau diita jokka, majjappa, malessi, tiba-tiba kemudian dia tidak bisa berjalan. Siko egana anak-anak diita kemudian sehat, aktif, lalu kemudian tiba-tiba sakit. Dan banyak lagi. Siko egana kemudian olokolo yang kemudian kita lihat sehat lalu kemudian mati atau sakit. Siko egana kemudian tempat, rumah dan sebagainya tiba-tiba kebakaran. Bisa jadi penyebabnya itu adalah al-ain. Al-ainu haqqun. Ain itu benar adanya, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro denre narekko dissenni makkeda, iyewe tauwe nakennawi ain. Dan kita tahu siapa yang kita curigai. Nekia narekko degaga, yarekko de nissengngi makkeda niga pakennaiwe, niga yang menjadi sebab, maka bisa dengan cara diruqyah. Bacakan ayat-ayat ruqyah, ya. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dan ayat-ayat yang lain. Dan lebih baiknya lagi narekko alena muto empuraiwi alena, dia meruqyah dirinya sendiri. Taib. Itu narekko dissengi. Ya. Dan sudah terjadi. Dan bagaimana jika seandainya meloki supaya kemudian de nakennaki penyakit ain? Bagaimana caranya? Dua rupa. Yang pertama, untuk kemudian, nasaba de nayamanenna iyatu aingnge pole ri tau laingnge. Terkadang orang tua sendiri yang menyebabkan penyakit ain kepada anaknya. Tidak semua ain itu timbul dari iri dengki, walaupun naseng panritata natafsiri ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Ya Allah, saya berlindung kepadamu atau berlindung kepada Allah, saya berlindung kepada Allah dari hasad, dari orang yang dengki, iri ketika dia iri. Natafsiri panritata, di antaranya Al-Qurtubi, makkeda, napakkeloriwi kebanyakan daripada penyakit ain itu timbul daripada hasad. Tapi de nayamanenna. Terkadang orang tua naita anakna malessi namparengi. Terkadang orang tua melihat keluarganya, suaminya dan sebagainya, nampareng de nappalisu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian dengan sebab itu terjadilah ain. Iyaro nappagguruangnge yarega napigau'e Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko nalawi eppona nabacai makkeda, "U'idzuka bikalimatillahit tammah." Saya memohonkan perlindungan kepadamu dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna, min kulli syaitanin wa hammah, dari semua syaitan dan binatang berbisa, wa min kulli ainin lammah, dan dari mata atau pandangan yang jahat. Iyanawe diaseng penyakit ain. Maka kemudian bisa dengan cara membacakan doa-doa yang seperti ini. Lalu kemudian, ya, lalu kemudian untuk kemudian kita menghindarkan diri kita, di antaranya adalah diperhatikan iyaro riasengnge zikir pagi petang. Diperhatikan iyaro sikkirita narekko to melo matinro. Dipaddeppungengngi limatta, nappa diseppu dibacai Qul huwallahu ahad. Nappa si Qul a'udzu birabbil falaq. Nappa Qul a'udzu birabbin nas, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, diassopoangngi mappammula ko dulutta no di rupatta, lalu kemudian bagian depan dari badan ini. Wekkatellu dipigau. Makkoro de nengka nasalewi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, naseng benena, iyanaritu Aisyah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan dengan amalan ini bisa menghindarkan kita dari penyakit ain. Lalu kemudian bagaimana jika kita ingin menghindarkan orang dari penyakit ain? Maka kemudian narekko mitaki sesuatu, anakta ga, manusia atau benda dan sebagainya yang membuat kita takjub, aga dipau makkedaki, "Barakallahu lak." Yakko dipabbasa Ugi makkedaki, "Mamuare napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Yakko anak lolo biasa tomatoatta makkeda tuoki malampe sunge'ta, ya, napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebagainya, doa-doa yang kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naseng Nabitta denre, "Falyad'u lahu bil barakah." Ellongangngi barakka pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro tomatoatta riolo nissenni makkeda engka diaseng penyakit ain. Naisseng toni bahaya daripada penyakit ain. Gangkanna biasaki tu mengkalinga narekko engka tomatoa, ya, mala anana, yarega mepa anana, atau bertemu dengan anak kecil, aga naseng makkeda, "We, konja'pa anana iye, we." Untuk apa ucapan ini? Untuk menghindarkan anak itu dari penyakit ain. De nakkeda gellopa iyewe nanae, nekke makkeda konja'pa iyewe nanae. Mereka menyadari bahwa penyakit ain itu benar-benar ada. Penyakit ain itu benar-benar terjadi. Bahaya penyakit ain itu benar-benar mereka lihat dan merasakannya pada diri mereka atau keluarga mereka. Nekiya iyaro napauwe, napigau'e de nasituru sibawa nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan itu dilarang. Nasaba magai, yang pertama, de nasikenna iyaro warekkadae sibawa kenyataan iyaro naitai. Yang kedua, melihat nikmat Allah lalu kemudian mengucapkan perkataan-perkataan yang tidak tepat. Pappidalle'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berupa mungkin kesehatan pada anak tersebut, aktif dan sebagainya, kulit yang bagus, macakka, magaretta, dita, macantik iyaro nanae. Akan tetapi dia ucapkan dengan bahasa konja'pa. Maka ini tidak sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. Maka tinggalkan. Tasalaiwi. Tinggalkan kebiasaan-kebiasaan ini. Walaupun makkeda madecengi, makessingi akkattata untuk menghindarkan anak tersebut atau sesuatu tersebut dari penyakit ain. Nasaba engka nappagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Tello duangengngi mabbarakka." Maka kita katakan ketika melihat sesuatu yang membuat kita kagum, takjub, maka mamuare napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan doa-doa yang baik. Atau kita memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koni monro pentingna diasengnge aggurung. Koni monro diasengnge pentingna dissengngi iyaro agamata. Sarekkuammengngi pada madecengngi ateka'ta, dena masola. Nainappa makessingngi pakkasiwiatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghindarkan kita dari musibah dunia, lebih-lebih lagi musibah akhirat, dari ujian dunia, lebih-lebih lagi daripada siksaan-siksaan di akhirat. Olehnya itu, narekko engka onrong wedding dionroi magguruiwi iyewe agamata, maka kemudian datanglah, sempatkan waktu untuk akhirat. Nawerekki wettu umuru Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sempatkan dalam sepekan itu mungkin pallawangenna mangeribe na issae, atau mungkin beberapa waktu untuk kemudian diangkalingawi agamana Puang Allah Ta'ala, makessingngi appassewwata, sebab ini adalah kunci untuk kemudian napattamaki Puang Allahu Ta'ala matti ri lalenna surugana. Lalu kemudian madecengngi pakkasiwiatta. Ini kunci untuk mendapatkan derajat-derajat yang terbaik di surga. Lalu kemudian madecengngi ampe kedota, nasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Aktsaru ma yudkhilun nasal jannata husnul khuluq." Naiya kaminang maegai passabariwi rupa tauwe nattamaki suruga, iyanaritu nasaba makessingngi, madecengngi ampe kedona, dan ini bisa kita dapatkan melalui majelis dionroi magguru maringkalinga agamana Puang Allah Ta'ala, napapole paddissengeng tennia appangewang, napapole paddissengeng barakkuammengngi wedding diakkamalakeng, nainappa engkaki matti duppai appalanna resso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.